kamu antar obat ini ke rumah Sintua Peter. Namun Sintua Josen, begitu saya tahu, udah mak semangat. Baru suruh yang Bibel, tapi ya, ayo antar dulu ke sana. Ide ulau tanuai. Dan tikina behita saling menyalahkan yang satu dengan yang lain. Apa yang bisa kita buat? Ayo kita buat. Ayo kita lakukan. Nuaing konsepta amanginang bohado na terpaparon. Dia boleh pulih. Maaf amanginang. Kami ada sekitar 6 jam loh di rumah sakit. Mulai jam 5 sore, Selasa, sampai jam 10 malam. Pemena Pendeta Siska. Amang Sibarani, Mang Sida Butar, Mang Panjaitan, Mesirai. 6 jam. Paimahon di formulir ruas diguriat Mang Sibarani nomor 7. Dalam waktu 6 jam ada 4 yang meninggal. Dan 2 dari antara mereka adalah nakes. Amanginang. Hubereng mana masai. Ibu tu hamudo kan bakkei. Wala mate sian isolasi mandiri rumah sakit ipa masuk tu kantong mayati. Idorong tu ruang mayat, ireving, ipa masuk tu boti. Amang rohak. Anggota syukur amang jusinon. Laku boto, iber gimana na mati si Manangdang. 6 jam loh kami, 4 orang sudah meninggal. Laku boto kami. Ini. Usukun penggali kuburan. 3 mana mati, sadari kopiniku. Sepusi halak Pak Pendeta ini. Kita imani memang hidup ini enggak milik kita dan tidak ada orang yang tahu. Alaihu pikir bahado peduli tu nasida, memperhatikan nasida. Asa semangat, jangan naik imunnya. Karena orang berpikir sekarang kalau sudah terpapar COVID, mati. Amang situ abi madok abagu mula koordinasi di mana tuh kami ditendang. Saya ulang bayi tahu kamu soalnya aku tahu ini. Hacitian doina. Jadi ngebui zonon sebenarnya suramar minggu. Ibayu kesaksian kalau tuala kon. Ibayu situ yo situ kesaksian. Ibayu situ bitar kesaksian. Ibayu situ habis bersaksi. Ijo loh menyadar kau mau sakit sekali. Ise bena memperhatikanmu. Ise bena memperdulikanmu. Ada lagi selain kita. Om maju amanginang. Om maju tak perhatikan. Akan terpapar. Dan bohi tamartangi yang tubagas nasida ala pandemikon tinomat. Kita boleh menyatakan kami mendoakan kamu, kami peduli dengan kamu, kami memberikan ini. Dan sadia natalehoni, ndalah, tapi itu adalah buah nyata kepedulian kita. Mulia hati mak, ketua dewan, diakonia, inang bermanur. Dabdo sudah seksi.
Tordi luap na sida, oke ama. Kita lakukan. Jala ima manginang. Lapatan ni putih parasia ni. Orang sepele melihat itu. Tapi lewat itu sudah menjadi berkat buat banyak orang. Merasa kepiat doh hamidoh ketua dewanon. Memakai lahu bedah rumah. Tapi Tuhan katakan tidak ke situ. Kamu buat ini untuk pandemi. Om mana berjolo. Buhado asa mardame sonang. Saluhut halat. Mangulu di bagasan dam. Paduahon buhado halak na margulu na baru didok diturupukon. Mangulu di bagasan hasadao. Sada tangiang di Yesus. Doa safat Yesus. Tangiang pangudiarun di Yesus. Di Yohanes 10 ayat 21 dok. Asasada na sida saluhut na songoko alea mang di bagasanau jalaau di bagasako songonima nang nasida di bagasak kita. Asa prosea protibion ho marsuru au. Supaya mereka semua menjadi satu sama seperti engkau ya Bapa di dalam aku dan aku di dalam engkau. Tanga dong betikina kita marsual. Kela habis do energi marsual. Omma manginang. Tunculuan di hari ora ikon neng tabubu. Au wamolatehon. Dan boleh rasakan kok mungkin di Batu Cilama ini. Bagaimana enaknya di dalam kebersamaan. Di dalam kesatuan. Di bagasak kasadau. Molo sada kita. Apapun boleh kita lakukan. Molo sada parhanado doho ruas ni huria, apapun boleh dilakukan. Molo sada parhalado sude, apapun boleh dilakukan. Tapak na jo tajom na rim ditahi do, koko. Itu luar biasa pada sawarang. Tapak nado tajom na rim ni tahi do gogona. Sada topik tangiang ni Yesus. Mangulu di bagasak kasadaun. Amanginang ternyata yang orang yang hidup di dalam kebersatuan mangulu di bagasak kasadaun. Bui doon memotivasi colma. Prosia tu ado pada dewata. Termotivasi solma. Oh ternyata orang Kristen itu hidup di dalam kebersamaan. Mangulu di bagasan hasadau. Tabadau maon. Siat tonga-tonga di uluta. Siat tonga-tonga di huria. Siat tonga-tonga di keluarga. Ngudu wakka, namar soali, namar badai, alai mangulu mahita di bagasan hasadaun. Tujuan di aron upik kita harus melakukan ini. Apa manginang, kita dong bodoh sawut diheu Batu Cilama. Dan terkenal bukan sebenarnya bukan karena kehebatan yang nggak ada. Saya 18 tahun di sini saya tahu, endaklah. Alai holan ala dirimu tuh, kau terkenal. Ini harus dirubah. Audi dia marhuria saya selalu khotbahkan, ayo hidup dalam kebersamaan. Mangulu di bagasak kasadaun, ayo parhalado satu loh. Kalau parhalado gontok-gontokan gampang diserang. Diserang si polisi, hancur gereja itu. Berbadai berdiri dari situin, apa? Jangan tahu habis darah.
Ini harus dirubah pikir kami ikut manguru di bawah sekarang. Terus semua nama kita. Tabereng asa daun mirohata di Batu Acion. Luar biasa ndak boleh tapat tupa. Luar biasa ndak boleh tapat tupa. Boleh rasa kamu rai. Nuaing ber kamu hola di dok huria on inna wa tersudi ruas di huria. Ayo. Tabain. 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 Semua jadi puasa karena mereka melihat parhalado kami satu. Sadado parhalado nami laho pamajuh kuriaon. Itu yang mereka lihat. Naso itu ruas di huria itu. Ala ngasadahu parhalado nami, kami bisa dah. Kami lakukan apa yang bisa kami lakukan. Naso itu ruas di huria itu semua. Walau tasukun lasida mereka akan katakan itu. Pasti dokonon. Na parpudi saha di mamanginang. Au sangat menarik do. Tajaha majo Efesus 4 ayat 24 sampai dengan 32. Ini luar biasa bagaimana karakter sifat orang yang hidup baru. Tajaha majo Efesus 4 ayat 24 sampai 32. Markati soring mahita macaosa. Didok songono. Jala soluko kamu majol manai baru natino pas sumatu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon namar hasitongan. Ia terima samu unang ma mardosa unang masanga mate mataniari somitop rimasmuna. Naung manakoi unang bimanakko mula-ulau ma ibana tangan naima sumariung nguluna asa adong lehononna tunahurangan. Jala unang maarsai hamu to di perbadia di bata. Naung di sahapot tuhamu tuari haluauni. Alai naga binabasar mahamu sama hamu. Akka para siroha masih sado sama hamu songon panesani debata di dosa muna di bagasan Kristus om mamangarepuni hatai debata disadarion tahanguluhom maun oddo tadda dihalak namar ngulu naik baru kalau dia menghidupi apa yang dikatakan Paulus kepada jemaat Efesus. Ahana dok ni hatai debata. Amin. Pertanyaan mahita. Mauliati mali Tuhan. Dia sini roham. Napi nasahat mutu kami. Gabi maranggulu na baru kami. Dada alani ulaun namin adinggani. Alay siliw lehom mudui. Marhite mudar durus di haupinoros silang. Diajari hodo kami akka halak na manguru na baru naing mahami alay Tuhan. Saling peduli, saling memperhatikan, jala manguru di bagasan hasadao. Disungguli hodo kami, asabui kami gawe pasu-pasu. Asa gawe na basar mahami, jala olo masih dosa. Radi kami Tuhan,
tonga-tonga ni ngulu namion, mangulahon akan adingkan, akan nauli songon parbui ni haborosiona. Nang pe di masa ni pandemi ko Tuhan, nang pe hola kami di konsistorion, nang pe sudah ruas ni huriam nang kana bosom patupahon para saurana, tuho di tonga-tonga ni bagasna, dang makpakurangi las rohana sida, tu ada pamu na badiai. Jalo ommudo pamuzion nami saluhut na Tuhan, nang di dia behami mamuziho, nang di bagas nami ganup, nang di konsistorion. Allah dang boy hami ramar saur, di tonga-tonga ni bagas jorong. Ale Tuhan, upangido hami matuho. Tunga peho matangamu na badia manio pami, madongani hami, mangaramoti hami, karena bosom rabdoho sudi ruas ni huriam, di dia benasida maringanan nuai. Sai homa na mangalehon kesehatan, jala homa na badauhon, sian ragam ni akabar marahan, akabar sahiton, jala mudarmi mapayaso kami, sian pandemik COVID-10 siaon. Dao masih kami Tuhan, holam mangasaho kodo kami, holam mangasaho mudarmido kami Tuhan, ido na padaho kami, sian virus COVID-10 siaon. Ale Tuhan las rohanami, nuaing nunga tahap pemulihan na bosom, amang situa habis sinaga. Tiumumuma, jamumuma nasida, pamalumumu para sahiton. Muluadong dapat sahid di pamatang na pos rohanami di komangas au guarmu, lehonom muhamalumut. Nang ditikyok kubak kami oleh Tuhan, keruas ni huriam na terpapar COVID-10 sia, na isolasi mandiri di bagasna, na isolasi di rumah sakit, nang isolasi na dihunjuk ni pamarentah nami, di galang, di asrama haji, manang di dia benasi dan waing Tuhan. Ima inang situa ha sitijak borosi majuta. Inang nyonya si marmata buru na inggolan. Iboto nami yanakko di nabosom hot maboru pasaribu. Inang situa boru si mangucong. Keluarga ni amang si manukale tinang boru siaturi, di inang boru siaturi, di inang nyonya si majutang, dokter hewan boru si marmata. Keluarga silitonga nang boru manurung. Inang situa pesitorus inang boru hutaur. Yosi boru gultom. Di keluarga ni amang siregar inang boru siagian. Tora siahaan.
keluarganya mangsialakan inang borusi burian. Keluarga marapau di inang boru manurung. Welki manuk marpau. Sara marapau. Asido padiangan. Napa som? Amang si tua we pancaitan. Dohot Andreas Samosia. Ale Tuhan. Uboto kami do hacit di parniahapan nasida doai. Uboto kami do Tuhan. Sungguh dia pakilaran nasida doai. Sian konsistori ni kuriamo mahuod diho kami nasida. Sude mahami akan aposomon manangyakon nasida Tuhan. Apehon matangamu nabadiyay. Lehonom mo ma semangat tu nasida. Asal selam semangat nasida Tuhan. Madalani isolasi mandiri. Pada umur habiar. Pada umur hatahutan. Buah mai. Hatahoma papua lehonom mudo. Hanghi saron ni pamatang tunasida. Osro kanami di ko. Pamalumum parsahiton nasida. Paluom nasida. Sian na terpapar COVID-19 siya. Ido bos roha nami tuho. Ubah kami nang keluarga ina bosom amang situa emsiahan inang rabdoh sudiana ko nasida nahurak kipas nuai. Jama ma dio ma pamalum ma. Parasahiton nasida. Pos rohanami diko. Lehonom Muhammadumon. Dinasida do. Sudir ruas huriam. Yang ginami siadi. Ale Tuhan. Sianom mahud diho kami. Ang ginami i. Asiroham. Dia mana duminggan nanaing pasahatommu. Tuang ginami siadi. Ima pasahat. Ima lehon. Asa mangulu manang mati bebana. Sahatu tahammu madaing dohot tutina. Pargogoy inang. Rabdo sudah keluarga mangurusang ginami siadi. Di keluarga namarukil namarsitaono. Alamar sirang ni hamatian. Ipe ale itu aku pasahat tami tuho. Inang boruhu tauruk amang 5 juta asiroham tung pargugui na sida mangadobe si tauruk boroni maulihati madiko tiop jama mahami Tuhan apeho tangamu nabadiyai mamasu masuhami mangaleho gogo hisaron ni pamatang di hami asa di bagasan. Hisar ni pamatang kami makubasiho di tonga-tonga ni ngulu namiyo. Upak kilala ho kami do Tuhan. Ho nama jama. Jalam nama niyo kami marhiti tangamu. Nako kuasoi. Amin. Maret di mahita laos tabasahap mak. Pilihan na muli tu ada pada dewata. Tuhan amat maha
paboton matuhami iradotan nami Tuhan gohirohana ami doho hahoromoni Tuhan Yesus si panuam dang tarasam holongmi Tuhan Yesus si panuam dang tarasam holongmi Puji kamu madebata markite-kite Jesus Kristus naung mabuah kasadaon dohot hadameon tu kita. Nunga diukap Jesus hada sadaot ta dohot di bata. Nang dohot akadongan jolma di baheni bohita sada laho patu pahon ngudu na daulat. Tatangnya koma peliata. Ale di bata amanami dan di Banua Gijang hodo hararoan ni saluhut sileo leho nadenga doho nasa ulibasa na mau liutus. Hupasahat hai masian dan lihom itu kami pilihan nami tu ho. Sai jalo mai gabiwap na hucus di colom. Pasu-pasu mai calaramoti asa huparasia kami pilihanon. Patipun harajo murito ngatongan ni huriam doho di bortibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutan dahami godang nisideo lihom itu kami asalam girgir hai madok maulihati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana aman hamina di Banua Gijang, sai binar badia magoarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di Banua Tokono songon di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarun hangoluan siapari, seisa madosa nami songon panesa nami, tidosa nidongan namar dosa tuhami, udah kami tugion tu bangun sunat. Palu amahami sian pangago. Alo dona puna ha Jalo hamu apa sebab sena matari bata. Jala mulak mahamud di bagasan dame dohot las di roha. Di pasu-pasu jala di ramo di Tuhan de bata mahamu. Di sodako Tuhan de bata buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan de bata buhina Tuhamu. Jala di pasor homa damena tu to dimunabe.
Amin. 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 Horas manita salam sehat ma. Olah menunggu lima suatu tertinggal udah acara tai. Ala tabuan mai ala disido pertanyaan wek unang pola benom mamatuko bibi teh. Jadi tabuan mai unang tinggal hon ala disido langsung pertanyaan wek kabahet. Ala ni ta udu tima udau ta manginang terlemu bima ditikion ima laho pasahaton songon pedului kasih tu na terpapar COVID-10 sia, jadi na terpapar do dang na berdampak. Jadi ido keputusata, setelah ido na pasahatam itu dewan, diakonia, inang en baru manurung noeng dison, alanima, marhitioma, pasahatam itu kitu inang bermanurung, nang muda dison, dorang so di pasahatan no, songon dalam menangyakon karena terpapar peduli kasih uleu kai matiki tu nang muda nang bermanurung. Horas madihita damang do dainang. Moliate do pacatota tu Tuhan dibata. Apala ditikion, dilihat do pedihita tiki lau beribadah. Tada sukacita don dihita, huriha KBP Batu Haji Lama. Nang pe adong ngaka pembatasan beribadah, alai adong do tiki dihita beribadah nang pe di konsistori apala ditikion. Kami siat Dewan Diakonia, madok moliate do Tuhamu amanami do inanami paralado, nang amang pendeta do inang pendeta, nabui totong kerjasama membuat ide-ide baru, menyikapi akka situasi do kondisi natongon no yang terjadi di negara ta, khususnya di Hutat Taun. Sadarion tapamasa do laho mangurupi akka dongata na terpapar COVID. Molo taingot do tahun na lewat tapatupa dotong na berdampak COVID. Merdalat do dengan hampir 1.000 paket tabagihon. Oma muse natapikiri laho mangalion semangat tu akka dongata na terpapar COVID dohot akka na pemulihan. Anggia tutu tangyang ta sadarion tu debata berdampak positif bui gabe malum akka siap persahiton na terjadi situasi kondisi sisonarion. Songon nakaning tabigi adong 27 halak. Amang inang hita sian Dewan Diakonia berencana do takarong boras ma maneng 10 kilo per keluarga. Tabama sada kotak CDR berisi 10 biji per orang. Mula 2 halak jabu na terpapar 2 kotak matalean. Baru 10 botol manon susu brand maning beruang per halak. Alana ta ida manang informasi sian kesehatan sian 10 patari pemulihan manang keadaan genting. Tarencana homa mangalean 10 botol manon susu breni per halak. Molo sadari odang boy do petalean ala kebetulan ngapiga-piga toko di dalani hami kosong do susu breni.
natuari merdalat dohami. Alaya dong kebetulan marketing ni susuon, susu brenon. Jadi ngadi pesan hami be asa disediakan khusus tu gereja ta maneng jemaat ta 30 dus. Jadi 30 biji mai maneng 30 kaleng per dus. Hari Kamis mamungkinan non bui pasahaton nami tu amang inang asa bui di pasahat tu aka dongata na kurang sehat. Kami secara pribadi mamereng situasi do kondision mungkin bui do hita berbagi. Molo naking di do amang pendeta akan na terpapar bui berbagi songoni kita nasehat pe bui do berbagi. Padahal mungkin nahu alami hami percaya diri. Molo mabir hita memang maul bergerak. Udang do manukun songonon. Ay dijabu do sona gerejo alay terpapar ate ninna. Ay so keluar alay terpapar ate ninna. Alay mulu na gerejo di luar mungkin terpapar masih masuk akal. Bamu sema na dijabu, hola dijabu dari mana dang lau gerejo dang lau tu dia alay tong terpapar. Jadi memang semangat taido mabain. Iko semangat do hita. Mulai dokon PPKM, pembatasan. Itu radong ko onda mabir, pembatasan inna. Berarti dibatasi sudah. Dang bui bitusan, dang bui bituson, manurop pedang bui, inarohana. Terpositif mata pikiri. Pembatasan pe, molo positif tapi kiri, molo na perlu dihita, saya berpikir pasti do bui luluatta. Alani berita-berita songonon, kebetulan natuari hami do amang, keliling do hami. Songod dia do naing pembatasan non, inaroha. Gudang do ngambabiar pembatasan non. Lau karejo pe, majalo suraton, majaloon. Dang boy lewat, dang boy songonon, ninna. Jadi hami keliling ma natuari. Sebenarnya lancar do sude. Asal mata persiapkan identitas tak. Jadi nagabe mabir do hita tersonggot pembatasan manurut pedang boy, lau karejo pedang boy, lau pedang boy. Adong do piga-piga halak na songoni gabe kurang sehat, kurang semangat. HP molo ni donganan nakes makatai, molo turun pe kesehatan ta, dicek hita, memang reaktif do. Reaktif do. Makana dijabu pe hita, boy do, kona. Dang na sekon, lau hita keluar manong marsi jalangan, maning na kumpul-kumpul. Alai tutu, tetak mata jaga, prokes songon na didokoni pamaret tatai, songon na didokoni luatta. Tajaga maaka perpungu-punguan, tajaga maaka naso perlu, mungkin marsi jalangan, maning na kumpul-kumpul, kolanod do mungkin. Jadi tetap mahita semangat. Au pe ngagudang dong aku marcerita tentang nahona songonon. Memang semangat itu. Iko nadong percaya diri bahwa aku harus keluar dari persoalan ini. Iko keluar dua persoalan non. Alana memang hita takui do mate maneng mangulu ide batado hita. Ido kekuatan. Jadi anggia matutu melalui ibadah pagion dot pembagian mungkin vitamin dot sembakau akadongan tanah terpapar tabba semangat mana sida di tangyang ta di tangang amang padita do amang paralado do sudah hita